Gloria a Dios, alabanza a Jesús. Poderoso Dios, maravilloso bo ta Jesús. Bo ta digno di gloria, digno di alabanza, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan ricamente, awe tardi, aleluya. Abo cu t'ey akinan caba, Dios bendiciona bo ricamente. Abo cu ta drentando, esun cu ta na caminda, esun cu ta den auto ta biniendo. Dios bendiciona bo ricamente. Esun cu ta sigui cu nos tambe, cualke caminda bo ta, aleluya, na Aruba, na Sint Maarten, na Francia, aleluya, na Hulanda, cualke caminda bo ta, awe tardi aki, Dios bendiciona bo ricamente. Bo ta bon bini hunto cu nos, hunto cu nos, bo ta alaba Dios, hunto cu nos, nos ta exalta Dios, aleluya. Padre Celestial, Dios di gloria, bo ta grandi, bo ta precioso, bo ta maraviyoso, Padre. Danki, Jesus di Nazaret. Danki pa e privilegio, danki, Padre, pa e oportunidad, pa duna nos, Padre. Caminda pa permiti nos, Padre, yega bo cas, Señor. Pa duna bo alabanza, Señor. Pa duna bo honra, oh Dios. Caminda bo merece tur gloria, bo merece tur alabanza, Padre. Tur alabanza nan ta pa bo, Señor. Tur gloria nan ta pa bo, mi Rey, aleluya. Oh Dios, Spirito Santo, bo ta bon bini hunto cu nos, awe tardi, aleluya. Bo ta bon bini hunto cu nos, pa yudando clama, oh, pa nos clama na Dios, pa nos duna Dios alabanza, pa nos duna Dios honra, aleluya. Caminda e merece tur gloria, e merece tur alabanza. Nos no tin nada pa duna Dios, aleluya. Solamente un gratitud, Padre Celestial. Danki, Padre Celestial. Danki un dia mas, Señor. Danki, Padre, pa tur locual bo ta haciendo pa nos, Padre. Danki pa tur locual bo ta haciendo ariba e Cruz Calvario, Padre. Caminda nos no tin nada, Señor, pa pagarte, oh Dios, aleluya. Solamente, Padre, un gratitud, Dios di gloria, un alabanza, Señor, un alabanza cada dia, Dios di gloria. Danki, Padre Celestial. Danki pa tur locual bo a haci pa nos, Padre. Danki pa tur locual bo ta sigui haci pa nos, Padre. Danki pa e cruz, b'a bay pa nos, Señor. Danki pa e cruz, Señor. B'a tuma pa nos, Padre. Caminda ta nos te mester bay, Padre. Ta cu ta nos te mester bay, Señor. Ma b'a tuma nos lugar, Padre. B'a bay pa nos, Señor. Paso bo nos no ta por soporta, oh Dios. P'esey, Padre, b'a bay pa nos, Señor. P'esey, awe tardi, Dios di gloria. Nos ta agradecido, Jehová, pa tur locual b'a haci ariba e cruz, Padre. Pa tur e golpi nan Dios b'a tuma, Señor, pa nos, Papa. Pa tur sacrificio, Dios, b'a tuma pa nos, Señor. Ariba e cruz Calvario, Padre. P'esey, Señor, nos ta agradecido, Jehová. Nos ta duna bo honra, Padre. Nos ta duna bo alabanza, Señor. Recibi alabanza, Padre. Recibi adoracion awe nochi, Padre. Danki, Jesus di Nazaret. Danki, oh Dios, aleluya. Danki pa tur locual b'a haci pa nos, Padre. Danki pa e vinagre b'a bebe den nos lugar, Papa. Caminda Jesus di Nazaret. Nos no ta por soporta e con Dios. Ma abo Jesus di Nazaret. B'a bay pa nos, Padre. B'a laga bo trono, Dios di gloria. B'a laga tur cos, Señor Jesus. B'a bin pa nos, Padre Celestial. Danki, Jesus di Nazaret. B'a bin pa e mundo, Dios di gloria. No ta pa nos so, b'a bin, Padre. Ma b'a bin pa e mundo, Señor. Pa bo ta por salba e mundo, Dios di gloria. P'esey, Padre. Pasobra pa tur dia dura, Señor. Tur lo sea tempo alabarte, oh Dios, aleluya. Padre, glorifica bo mes, awe tardi aki, Señor. Bo ta grandi, bo ta digno di gloria, digno di alabanza, aleluya. Alaba bo Dios, awe tardi, aleluya. Duna Dios un gratitud, awe tardi, aleluya. Pa tur locual el a haci pa bo, awe tardi, aleluya. Duna Dios un gratitud, awe tardi, aleluya. Gloria na Jesus. Danki, Padre Celestial. Danki, Señor Jesus. Danki, Spirito Santo. Danki, mi Rey. Danki, Jehová, Dios. Danki, Padre Celestial, pa bo misericordia. Danki, mi Dios, pa bo amor. Danki pa bo pasenshi, Jehová, pa cu nos bida, Papa. Danki, Jehová, pa sanidad nos fisico, Señor. Danki, mi Rey, pa salbacion di nos alma. Danki, mi Rey, pa e tardi aki, Jehová. Danki pa oportunidad, un dia mas, Padre Celestial. Tata, por yuda nos, mi Rey, pa nos por ta aki awe nochi, Papa, un biaha mas, mi Rey. Señor, danki, Jehová, pa cada un di nos, mi Rey, cu ta aki caba, Jehová. Danki, Tata, pa esnan cu ta na caminda, Jehová. Danki, mi Dios, pa bo presencia, Jehová. Ya cu ta aki den momento aki, mi Rey. Pasobra nos ta mas cu dos, Señor. Nos ta mas cu tres, Jehová. Den bo nomber santo nos a reuni. Danki pa presencia, Señor. Danki pa bo gloria, Papa. Danki pa bo candela, Jehová. Danki, Padre Celestial. Danki, Spirito Santo, nos Consolador. Danki, Jesus di Nazaret, nos Guardador. Aleluya. Aleluya, nos sanador. Danki, Papa. Danki, Jehová. Bo ta e baranka fuerte, e baranka sólido, Jehová, riba kual nos ta pará, Dios mio. Danki, Padre Santu, pa bo yudansa, Jehová, kada dia, Padre. Danki, Señor, mi Rei, pa speransa, Jehová. Danki pa e promesanan, Padre. Danki, Tata Santu. Danki, oh Dios mio, pa e speransa, Jehová, pa duna nos Padre Celestial, Tata, despues di obra grandi, e obra presioso, e sakrifisio tan grandi, ai riba krus di Kalvario, mas ku 2000 aña pasá, Jehová, Hesus di Nazaret, abo a entrega bo bida, Papa, riba krus di Kalvario, bo a derama bo sanger, e sanger, e sanger puru, e sanger limpi, e sanger ku ta kita tur mancha di piká. Danki, Jehová, pa e sanger di Hesus. Danki, Padre Celestial. Danki, Hesus di Nazaret, pa e koronanan di sumpiña bo a soportá nan riba bo kabes, Papa. Danki, mi Rei, pa 39 sweepnan, Jehová. Danki, Padre Celestial, pa kada sla, Jehová, bo a soport'é pa nos, bo a soport'é na nos lugá, Jehová. Danki, Padre Celestial. Nos no tin palabra, Papa. Nos no tin manera, Jehová, kon pa deskribí e palabra aki, mi Rei. Dios mio, pa lokual bo a hasi, Jehová. Danki tambe di antemano, Señor, pasobra di bèrdat, mi Rei, bo amor, Jehová, ta permanesé pa semper. Bo amor ta grandi, bo amor ta grandi, bo amor ta grandi, bo amor ta haltu, bo amor ta hundu, bo amor, Jehová, ta profundo, bo amor, Jehová, ta hanchu, bo amor, Dios mio, ta sobrenatural. Danki, Padre Celestial. Danki pa bo amor tan grandi, Jehová. Danki, Padre Celestial. Alabanza, Jesús, aleluya. Sigue alabado Dios, awe noche, awe tarde, aleluya. Dios esté presente, awe tarde, aleluya. Exalte su nombre, le merece gloria, le merece alabanza, aleluya. Bisa Señor, mi ta adorabo, Padre. Bisa Dios, mi ta adorabo, awe tarde, Señor. Mi ta honrabo, Papá. Mi ta donabo alabanza, Señor. Mi ta donabo honor, Dios de gloria. Tambe bo merece alabanza, Padre. Recibe alabanza, mi Dios. Recibe adoración, Padre Celestial. Danki, Padre Celestial. Danki un dia mas, Señor. Danki, Jesús de Nazaret. Danki, Papá, pa tur lokual bo ta sigui hasiendo, Padre, pa nos, Señor. Nos no tin palabra, Dios de gloria. Kada dia, Señor, nos ta hala rosea, Dios. Nos ta gradisido, Jehová. Pasobra bo ta grandi, Señor. Bo merece gloria. Bo merece alabanza, awe tardi, Padre. Nos ta adorabo, Papá. Nos ta adorabo, mi Jesús. Nos ta donabo alabanza. Nos ta donabo gloria, Señor. Nos ta donabo honor, Padre. Recibe alabanza, Padre. Recibe honra, Dios de gloria. Pa drenta den mi cas, Señor, cu gratitud, cu alabanza, aleluya. Glorifica bo mes, Señor. Recibe alabanza, Padre. Recibe adoración, Dios de gloria. Bo ta grandi, Padre Celestial. Bo ta maraviyoso, mi Rey. Bo ta todopoderoso, mi Rey. Bo ta grandi, Jesús de Nazaret. No tin como tu Dios. No tin manera bo, Señor. Pa tur lokual, Padre, bo ta hasiendo pa bo pueblo, Papá. Recibe alabanza. Recibe honra, oh Dios, aleluya. Nos ta gradisido, Jehová. Kada momento, Padre, nos ta donabo alabanza. Nos ta donabo honor, Dios de gloria. Recibe alabanza, Padre. Recibe adoración, Dios de gloria. Habri porta di cielo, Dios de gloria. Recibe alabanza. Laga alabanza nan subi, Padre. Laga alabanza nan subi dilanti tu trono, Dios de gloria. Glorifica bo mes, Señor. Alabanza al Señor. Bo merece gloria, Padre. Bo merece alabanza, Padre. Bo merece adoración, oh Dios, aleluya. Recibe, Padre. Recibe alabanza na Jesús de Nazaret. Oh Dios grandi, bo ta Señor. Maraviyoso, bo ta mi Rey. Bo ta digno di gloria, digno di alabanza, Padre. Maraviyoso, Señor. Gloria na bo nomber, Señor. Gloria na bo nomber, Padre. Gloria na bo nomber, Señor. Bo nomber ta gloria. Bo nomber ta alabanza, aleluya. Recibe alabanza. Recibe honra, noche, aleluya. Nos ta adorabo, Papá. Nos ta adorabo alabanza, Señor. Pasobra bo merece gloria. Bo merece alabanza, Padre. Recibe alabanza, no Dios. Recibe alabanza, no Señor. Bo pueblo ta alababo, Papá. Bo pueblo ta alababo, Dios de gloria. Bo tin un pueblo ta alababo, Jesús de Nazaret. Maraviyoso bo ta Señor, bo ta santo Padre, bo ta santo mi Rey, bo ta santo Jesús, santo El Dios, santo bo ta Padre Celestial, alabanza Dios. Maravioso Dios, aleluya. Iglesia, ban sigui klama, awe tardi, aleluya. Ban sigui klama, aleluya, pa e misioneronan rònt mundu. Pa Dios sigui tratando ku nan, aleluya. Paso nos sa e trabounan no ta fásil. Nan mester yudansa di Dios, awe tardi, aleluya. Ruman Axel ta bai dilanti, iglesia ta espalda esei. Aleluya. Sí, Señor Dios de la gloria, Dios de misericordia, nos ta kontinuá den presensia, Jehová, Tata Santu, na e momento aki, Jehová, Dios mio, mi ta uni mi fe, Jehová, ku mi rumannan, Padre Celestial, Dios mio, nos ta klama na Bo, Jehová, rogando Bo, Padre Celestial, pa e misioneronan, Padre Santu, ku ta rònt mundu, Padre Celestial, kada un di esnan, Tata Santu, ku Bo a yama, Jehová, esnan ku Bo a skohe, Padre Celestial, nan a obedesé Bo yamada, Padre, nan a bandoná tur kos, mi Rei, nan a bai, Jehová, Dios mio, na e lugá, Dios mio, kaminda Bo a indiká nan, Jehová, kaminda Bo a bisa nan pa nan bai, Papá, nan t'ei, Dios mio, na e lugánan, Dios mio, na e lugánan adekuá, Padre Celestial, pa hasi Bo obra, Padre, Tata Santu, abo konosé, Dios mio, nan luchanan, nan pruebanan, Padre Santu, e atakenan di enemigu, e atakenan di diabel, Padre, kontra kada misionero, Padre Celestial, pero Tata Santu, abo ta esun ku a yama nan, Jehová, Tata, esun ku bo a yama, Jehová, bo ta respald'é, Jehová, bo ta kuné, mi Rei, mano poderoso, gigante, Padre, Tata Santu, rònt mundu, Padre Celestial, Dios de la gloria, Tata, aya na Guyana Francesa, mi Rei, Guyana Ingles, Padre Celestial, Dios mio, Padre, na Aruba, Padre Santu, bo tin misioneronan, Jehová, bo tin bo yunan, Padre Santu, oh, Dios de la gloria, aya na Portu, na, Dios mio, aya, Dios mio, na Madeira, Padre Celestial, Tata, bo tin nan, Padre Santísimo, hasiendo bo obra, Padre, na Madagascar, Jehová, Dios mio, oh, mi Rei, na Holanda, Padre, Estados Unidos, Padre Celestial, tur camina, Padre Celestial, rond mundo, Padre de la gloria, Tata, bo tin bo yunan, mi Rei, predicando bo palabra, Padre Celestial, Tata, duna nan forsa nobo, Padre amado, oh, Dios mio, bo ta cu nan, Padre Santísimo, tur dia, Padre, guarda nan salida, guarda nan entrada, Padre Celestial, duna nan mas sabiduria, mi Rei, duna nan mas discernimiento, Padre Santísimo, Dios mio, sigui usa nan, Padre Celestial, Dios de la gloria. Pa nan por prediká bo palabra, Padre Santu. Tata, warda bo yunan, Padre Santu. Warda nan, Padre Celestial. Guia nan, Padre Santísimo, Dios mio. Duna nan mas, Dios mio, mas sabiduria, Padre. Mas entendimiento, mas di bo onkshon, Jehová. Mas di bo onkshon riba nan bida, Padre. Oh, Jehová de la gloria, usa nan, Padre Santu, manera semper bo sa bira hacié, mi Rey. Oh, Jehová de la gloria, kada un di misionero, Padre Celestial, den bo presencia, Dios mio. Bo sigui usa nan, Padre. Bo sigui usa nan, Padre Santu. Oh, mi Rey, abo konosé, Dios mio, lokual nan ta pasando, Padre. Pero, Tata, Bo ta ku nan, Padre Santísimo. Bo ta warda nan, Padre amado. Bo ta vigilá pa nan, Padre Celestial. Den e nomber di Jesus, mi Rey, si Bo ta ku nan, Padre, ken kontra nan, Padre Santu, Tata? Oh, Dios mio, enemigo ta bini mano rio. Enemigo lo bini mano rio kontra Bo yunan, Jehová. Esunnan ku Bo a yama, esunnan ku Bo a salba, Padre Celestial. Pero, Tata, Dios de la gloria, lo Bo lanta e bandera di victoria, e bandera di victoria contra e enemigo, e bandera di victoria, Jehová, contra e enemigo, Padre. Danki, Jehová, pa kada misionero, Padre Santu, rond mundo, Padre, ku ta prediká Bo palabra, Dios mio, ku ta hibando e bon nobo, Jehová, di kada bida, Padre Celestial, Tata, oh Dios, sigui usa nan, Jehová, pa Bo honra i Bo gloria, Señor. Danki pa nan, mi Rey, den e nomber di Jesus. Gloria a Jesus, alabansa Señor. Bo ta grandi, Padre, Bo ta poderoso, Jesus. Bo ta maravioso, Señor, aleluya. Grandi Bo ta, Señor. Iglesia ban sigui klama, aleluya. Ban lanta un klamor, aleluya, awe tardi, aleluya. Pa e famia di pastor, aleluya. Kualke kaminda e ta, aleluya. Pa Dios sigui kuid'e, pa Dios sigui ward'e, aleluya. E tambe ta e parti di misionero, aleluya. Pa nos sa kuantu bia enemigo ta atake, aleluya. Ben Dios t'ei pa defend'e awe tardi, aleluya. Ban sigui klama, mi ta bai dilanti, iglesia ta espalda esei. Padre Celestial, Dios de gloria, Bo ta grandi, Bo ta presioso, Bo ta maravioso, Jesus de Nazaret. Padre, ata famia di pastor ta dilanti tu presensia, Padre. Oh Dios, ta Bo a yam'e, Dios de gloria. E ta den un misionero, Padre. Ta Bo a yam'e, Jesus de Nazaret. Kaminda, oh Dios, el a laga tur kos, Padre. El a risibí bo yamada, Padre. El a bini na Boneiru, Señor, lokual Bo a mand'é bin hasié, Padre Celestial. Bo sa kuantu bia enemigu a lanta kontra di dje, Señor. Meta Bo a yam'é, Señor. Siempre, Papa, Bo ta espald'é, Dios de gloria. Bo t'ei p'e, Señor. Bo ta defend'é, Padre, kontra di enemigu, Señor. Kontra di e trampa di enemigu, Señor. Sigui ward'é, Padre Celestial. Sigui kuid'é, Dios de gloria. Kaminda e ta awor aki, Señor. Sigui kuid'é, Padre. Sigui ward'é, Señor. Warda su entrada, Padre. Warda su salida. salida, Dios de gloria. Paso bo ta grandi, bo ta todopoderoso, Señor. Hermana Solaida, Padre Celestial. Ta huntu kuné, Dios de gloria. Tur kaminda, Señor, ta huntu kuné, Padre. Sigui ward'é, Señor. Yen'é ku Spiritu Santu. Boutísala, Padre Celestial. Yen'é kada dia mas, Señor. Yen'é, Padre Celestial. Boutísala, Dios de gloria. Yen'é ku Spiritu Santu. Aleluya. Padre Celestial, bo ta grandi, Papa. No tin nada imposibel pa bo, Señor. Yena hermana Solaida, Padre. Boutísala, Dios de gloria. Bo ta grandi, Señor. Bo ta maravioso, Padre. No tin nada imposibel pa bo, Dios. Aleluya. Maravioso E ta, Dios. Ban sigui klama, iglesia, aleluya. Ban klama pa tur esnan ku ta sigui ku nos via internet, YouTube, aleluya. Hermano Axel ta bai dilanti, iglesia ta espalda esei. Sí, Señor, Padre Celestial, Dios de gloria, Dios de misericordia, Padre Santo, nos kontinuo presensia, Dios mío, Padre Santo, nos rogamos, mi Rei, pa kada un ruman, Padre, ku ta sintonisá, Dios de la gloria, tur servisio, Padre, nan t'ei, Padre Celestial, skuchando, Dios mío, bo palabra, Padre, pero Tata no sabe, mi Rei, bo ta bendishoná, Padre Santísimo, Tata Santu, bo palabra, Jehová, ta yegando na kurason, Padre, oh, mira, mi ta roga, Padre Santísimo, bo sigui usa, Padre, bo sigui pone deseo na kurason, Padre, bo sigui fortalesé, Padre amado, Tata Santu, kualke prueba, kualke sirkunstansia, ku nan ta pasando den Jehová, Tata Santu, bo a primintí, Padre Celestial, bo ta ku Jehová, tur dia te na fin di mundu, Padre, Tata Santu, bo poder, Jehová, no konosé límite, Padre, no ta importá, unda no importá, Jehová, awor aki, mira, Dios mío, ku ta siguiendo, Padre, Tata, bo toka na Jehová, bo manda, Padre Celestial, por toka na mi Rei, Tata Santu, Dios de la gloria, esnan, Dios mío, ku ta enfermo, Padre, bo manda sanador, Jehová, bai toka na mi Rei, bai sana na Padre Celestial, Dios mío, Padre amado, sigui habri nan entendimentu, Padre, na forsa nan nobo, Padre Celestial, forsa renobá, Jehová, pa nan por sigui, Jehová, warda, Dios mío, kada dia bo na Padre Celestial, Dios de gloria, usa na Padre Santísimo, Tata, habri porta pa nan, Dios mío, pa nan por sigui, Dios de la gloria, ret sosial, Padre, pa nan por sigui, Dios de la gloria, risibí bo presensia, mi Rei, Padre Santu, abo konosé na Jehová, Tata Santu, o pidi na Padre Santu, nos no konosé, o pidi na Padre Celestial, nos no sa ken nan ta, Jehová, pero Tata, importante ta Jehová, bo sa ken nan ta, bo konosé na Padre de la gloria, abo ta esun, mi Rei, ku kontestá nan petishon na Jehová, no ta importá, Dios mío, loke nan ta pasando, Padre, pero Tata, lo bo toka nan kurason, Padre, lo bo ta ku nan, Padre amado, lo bo habri porta di bendishon pa nan, Jehová, oh Dios de la gloria, mi ta roga, Padre, sigui trata ku nan, nan kurason, Padre, pa nan por ta fleksibel, mi Rei, pa nan por risibí bo palabra, Padre Santu, i ora bo palabra drenta, Jehová, e ta hasi efekto, e ta kambia, e ta transformá, Jehová, e bida, Padre Santu, oh Jehová, no tin nada imposibel pa bo, Padre, Tata, bo palabra, mi Rei, tin poder, bo palabra tin poder pa sana, Jehová, bo palabra tin poder, mi Rei, pa toka, pa transformá, pa libertá, Jehová, kada mente, kada kurason, mi Dios, ta skuchando, Padre, Tata, duna nan mas deseo, mas hamber di bo palabra, mi Rei, pa nan por sigui skucha, pa nan por sigui mira, sigui skucha, Jehová, i sigui warda, Padre, riba abo, Padre Santísimo, Señor, danki pa nan, Jehová, danki, Padre Celestial, pa kada esnan ku ta den sintonia, Jehová, awor aki mes, Papa, toka nan, Dios mío, manera spesial, Padre, bishitá nan, Padre Celestial, den nòmber di Hesus, danki pa nan, Señor, den nòmber di Hesus. Gloria na Hesus, danki pa nan, Señor, danki pa nan, Hesus, aleluya. Iglesia, ban sigui klama, aleluya. Tin diferente ruman ku ta ku vakansi. Ban sigui klama pa nan, pa Dios sigui warda nan. Anto pa nan warda nan testimonio, kualke kaminda nan ta, paso Dios ta huntu ku nan awe tardi, aleluya. Padre Celestial, Dios di gloria, bo ta grandi, bo ta presioso, bo ta maravioso, mi Rei. Padre, ata kada ruman, Señor, ku ta ku vakansi, Padre Celestial, sigui warda nan, Padre Celestial, sigui kuida nan, Dios di gloria, warda nan, Señor, di trampa di enemigu, Padre Celestial, pa nan sa, Señor, di ku vakansi, Padre Celestial, pa nan warda nan mes, Señor, pa bo, Dios di gloria, paso bo ta tur kaminda, Señor, bo ta mira nan tur kaminda, Hesus di Nazaret, sigui warda nan, Señor, sigui kuida nan, Dios di gloria, no laga nan nada pasa nan, Señor, warda nan salida, Padre, warda nan entrada, Dios di gloria, kuida nan, Padre Celestial, mes ku bai nan ku bon. nan, Señor. Bo ta trese nan bek ku bon, Dios de gloria. Warda nan, Señor Jesus. E warda nan, Señor, di aksidente, Dios de gloria. Kubri nan, Padre, ku bo sangre poderoso, Señor. Danki pa nan, Señor. Danki pa nan, Jesus de Nazaret. Paso bo ta grandi, bo ta presioso, bo ta maravioso, mi Rei. No tin nada imposibel pa bo, Jehová. Warda nan, Señor. Sigui kuida nan, aleluya. Ban lanta un último klamor awe tardi, aleluya. Ban klama pa e iglesia i hermano Axel ta bai dilanti. E ruman ta espalda esei. Aleluya, sí, Señor. Alabanza a Jehová, Padre Santo, Dios mío. Nos ta uniendo fe, Padre Celestial, clamando, mi Rey, pa bo iglesia, papá. Iglesia, Jesús ku a kumpra, Padre, bo sangre presioso. Jesús ku a laba, Jehová, bo sangre poderoso. Jesús de Nazaret, Tata, mira bo iglesia, mira, Padre Santísimo, kada un di bo yunan, Padre Santo. No ta importá edat, Jehová, no ta importá, Padre Santo, oh Jehová, kuantu tempu ku nan tin, Jehová, den bo kaminda, Padre. Pero Tata Santo, importante, mi Rey, ku nan t'ei, Padre Celestial, skuchando risibi palabra, Padre. Tata Santo, abo ta esun, mi Rey, ku ta duna nan forsa nobo, Padre, kada dia, Padre Celestial, pa nan por sigui perseverá. Pasobra bo palabra ta bisa, Jehová, esun ku perseverá te na final lo ta salbá, Jehová. O Dios de la gloria, bo iglesia, Papá, bo iglesia, mi Rey, p'esei den e momento aki, Padre Santo, mi ta para na e kibrá, Dios mio, nos ta para na e kibrá, Jehová, pa bo iglesia, Padre, nos ta defendé bo iglesia, Dios mio, Padre Santo, abo konosé, Padre amado, kada un di bo yunan, Padre Celestial, Tata Santo, ora nos papia di iglesia, mi Rey, ta kada un di bo yunan, Padre Santo, kada un di nos, mi Rey, ku ta forma iglesia, Padre Santo, Tata Santo, abo ta esun, Jehová, ku ta guarda, ku ta kuida bo iglesia, Hesus di Nazaret, bo ta e abogado di bo iglesia, abo ta esun ku ta defendé bo iglesia kontra enemigo, kontra e adversario, kontra, aleluya, enemigo, Jehová, oh Dios mio, lo bo sigui defendé bo iglesia, Papá, oh Dios de la gloria, sigui pone, Dios mio, mas deseo, mas unción, Jehová, den bo camina, Padre Santísimo, riba bo iglesia, Padre amado, pa nan por sigui, Jehová, ricibi bo palabra, Padre, Tata Santo, bo bendicion mi Rey, bo tin bendicion na Jehová, pa cu bo iglesia, bo a primiti bo iglesia, Padre, cu bo ta cu nos, Padre Santísimo, Tata, e cosnan grandi, cosnan grandi na caminda, pa cu bo iglesia, Padre, Tata Santo, warda, Jehová, Kada un di bo yunan, warda bo iglesia, Padre, pa nos no faya nos den fe, Jehová, pa nos fe, Jehová, no faya nos, Padre Santísimo, pa nos por sigui perseverá hasta al final, Señor. Danki, Padre, pa ku bo iglesia, Padre Santu. Danki, Padre Celestial. Danki, mi Rey, pa kada un di bo yunan, Santísimo Dios mio, den e nomber di Jesus. Danki, oh Dios, Grandi bo ta, aleluya. Señor. Aleluya. Maravioso, papá. Danki, Señor. Oh, Danki, Padre Celestial. Danki, Jesús de Nazaret. Danki, oh Dios, danki pa bo palabra ku tin por prediká awe tardi, Señor. Danki, Jesus. Usa bo siervo, Padre Celestial. Laga e palabra sali di su boka ku kandela, Dios di gloria. Us'é, Padre Celestial. Bo Dios di gloria. Kapasitá, Señor Jesus. Pasa bo aki komo pueblo, mester, Padre Celestial. Usa bo siervo, Padre Celestial. Us'é, Dios di gloria. Kapasit'é, Jesus di Nazaret. Padre Celestial. E no ta pa bai papia su propio palabra, Dios. Ma ta bo palabra, Señor. E ta bai papia, Dios di gloria. Laga e palabra sali ku kandela, Dios. Laga bo palabra sali, Padre. Pa toka e almanan, Señor. Pa toka e bidanan, Dios di gloria. Danki, Jesus di Nazaret. Danki pa tur loke bo ta hasiendo awe nochi, Padre Jesus. Dilanti di bo trono, Señor mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Laga nos lanta palabra kanta i kantika ku tur bo mente, ku tur bo kurason, aleluya. Abriendo bo kurason, kanta i kantika, aleluya. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. Dilanti di bo trono, Señor mi ke ta. Pa mi admirá Bo bunitesa i santidat Dilanti di Bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá Bo bunitesa i santidat I bisa Bo ku mi ta stima Bo I bisa Bo ku mi ta adorá Bo I bisa Bo ku mi ta stima Bo I ku abo ta tur kos pa mi. Gloria a Hesus, alabansa a Hesus. Abriendo bo corazon awe tarde, aleluya. Bisa, Señor, mi ta estima bo, aleluya. Pensa con Dios ta estima bo asina tanto, aleluya. El a entrega su bida na e cruz Calvario, aleluya. E amor di Cristo ta asina grandi awe tarde, aleluya. E amor di Cristo ta asina maraviyoso. P'esei awe tardi, aleluya, bo por te awe tardi, aleluya. Mes igualmente, aleluya, bo ta estima Dios awe tardi, aleluya. Done alabansa awe tardi, aleluya. E ta tur kos pa bo awe tardi, aleluya. Glorifica bo mes, Señor. Bo ta grandi, Padre Celestial. Bo ta maraviyoso, mi Rey. Digno de gloria bo ta, Señor. Digno de alabansa, Padre. Bo ta tur kos pa nos, Señor. Bo ta tur kos pa nos, Dios de gloria. No tin manera bo, Hesus. Nos ta estima bo, Dios de gloria. Bo ta grandi, bo ta maraviyoso, mi Rey. Hasi maraviya, Señor. Hasi maraviya, Padre Celestial. Bin mei bo pueblo, Dios de gloria. Tokando bo pueblo awe tardi, Señor. Ministrando bo pueblo, Dios de gloria. Sanando, Padre Celestial, libertando e mentenan awe tardi, Dios. Laga e mentenan liber awe tardi, Señor, pa nan por alabarte, Señor, pa nan por duna bo alabansa, Señor. Liberta e mentenan, Padre, liberta e mentenan, Señor. Oh, gloria a Hesus, alabansa, Dios. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. Dice la iglesia, dice awe tardi, aleluya. I ku abo ta tur kos pa mi. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos. Gloria a Dios, alabanza al Señor. Pa mi. Maravilloso Dios, aleluya. Gloria al Señor, alabanza a Dios. Maravilloso bo ta Señor. Gloria na bo nòmber, Señor. Bo nòmber ta alabansa, Padre. Bo nòmber ta adorashon, Dios, aleluya. Nos ta adorá bo, Padre Selestial. Nos ta adorá bo, Dios di gloria. Bo ta grandi, Señor. Bo ta maravioso, mi Rei. Bo ta tur kos pa nos, Señor Hesus. Bo ta tur kos pa nos, Señor Dios. Danki Padre Celestial. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber, na su nomber, na su nomber, na su nomber. Gloria na Dios. Paso nos ta un pueblo victorioso. Amen. Gloria na Jesus. Ban sigui cu e lectura cu hermana Veli cu nos. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Gloria na Jesus. Bon bini na cas di Señor. Mi ta invita mi rumannan pa mi rumannan palabra di Salmo 121. Gloria na Dios. Gloria, gloria na Jesus, precioso, maraviyoso, Jesus, aleluya. Alabado Dios, alabado Jesus. Gloria na Dios, Salmo 121. Mi rumannan tin? E palabra na mi interesa na nomber di Tata y Spirito Santo. Amen. Lo mi halsa mi wowonan na e seronan. Fo'i unda mi yudansa lo bin. Mi yudansa ta bini for di Señor. Kende a traha shelu y tera. E lo no permiti pa bo pia slip. Esun cu ta warda bo lo no cabisha. Mira, esun cu ta cuida Israel lo no cabisha ni drumi. Señor ta bo wardador. Señor ta bo sombra na bo man drechi. Solo no fatiga bo di dia ni luna anochi. Señor lo protege bo contra tur maldad. E lo warda bo alma. Señor lo warda bo salida y bo entrada for di awor y pa semper. Aleluya. Oh, gloria na Dios precioso, maraviyoso Jesus. Oh, danki, Señor. Danki pa e palabra, Dios mio. Oh, prospera e palabra den nos bida, nos ser, Señor. Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Dios sigui bendiciona mi rumannan. Gloria na Dios, Dios sigui bendiciona hermana Veli pa e precioso palabra di Dios awe tardi. Ban canta pa nos Dios cu hermana Dilia cu nos. Amen. Gloria, Gloria a a Dios. Jesus. Gloria a Dios y al nombre de Cristo y a su nombre. ¿Quién vive? Y a su nombre. ¿Cuántos están contentos, hermano? ¿Cuántos están gozosos? ¿Cuántos vienen a adorar a Dios? ¿Cuántos van a cantar para el Señor? Amén. Todos vamos a cantar. Gloria al nombre del Señor. Y usted que está en sintonía también, póngase cómodo. Busque una palma, busque un cardero, busque una paila, lo que sea, pero toque allá en su casa y empiece a alabar a Dios con todo. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Vamos a orar por las alabanzas. Gloria al nombre del Señor. Dios te adoramos, Dios te bendecimos, te damos gloria y te damos honra. Padre, en esta hora te presentamos las alabanzas, pidiendo que tú ministres nuestras vidas a través de ella y ministra a cada una de esas personas que nos sintonizan en el nombre de Jesús. Amén y amén. ¿Cuántos vinieron aquí a buscar poder? Entonces viene la paloma con fuego celestial. Gloria al nombre del Señor. Este que vamos a cantar. Amén. Gloria a Dios. Ahí viene la paloma con fuego celestial. Abrígale en tu pecho que quiere penetrar. Olvida la tristeza y empiézate a gozar. Que ahora la paloma te quiere bautizar. Que ahora la paloma te quiere bautizar. Ahí viene la paloma con fuego celestial. Abrígale en tu pecho que quiere penetrar. Olvida la tristeza y empiézate a gozar. Que ahora la paloma, que ahora la paloma. Ahí viene la paloma con fuego celestial. Abrígala en tu pecho que quiere penetrar. Olvida la tristeza y empiézate a gozar. Que ahora la paloma, que ahora la paloma, díselo otra vez. Ahí viene la paloma con fuego celestial. Abrígala en tu pecho que quiere penetrar. Olvida la tristeza y Señor. empiézate a gozar. Que ahora la paloma, Te quiere bautizar. que ahora la paloma, Te quiere bautizar. que ahora la paloma te Te quiere quiere bautizar. bautizar. Ahí viene la paloma con fuego celestial. Abrígala en tu pecho que quiere penetrar. Olvida la tristeza, empieza a gozar. Que ahora la paloma, Te ciego ver, al cojo andar, al cautivo libra de la aflicción. Hay un río de vida que fluye en mí. Y a su nombre. Gloria a Dios, aleluya. Dios está en este lugar, hermano. Gloria al nombre del Señor. Solamente tú tienes que alabarle, exaltarle y verás que te irá diferente de este lugar en el nombre de Jesús. Amén. Gloria a Dios. Luchó Jacob con el ángel de Jehová. Luchó Jacob con el ángel de Jehová. En la lucha le decía. No me bendices, En la lucha le decía. no me bendices, no te va. Luchó Jacob con el ángel de Jehová. Luchó Jacob. Con el ángel de Jehová. En la lucha le decía. Bendices, no te va. En la lucha le decía. Bendices, no te va. Y si no me bendice, ay si no me bendice, no te va. Y si no me bendice, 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 no te va. Luchó David con el gigante Goliat. Luchó David con el gigante Goliat. En la lucha le decía que la victoria es de Jehová. En la lucha le decía. Gloria a Jehová. Es que la victoria, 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 es que la victoria. Y si no me bendice, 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 es que la victoria, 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 es que la victoria. Aleluya. Adora a Dios, hermano, adórale, adórale, adórale. Recuerda que la victoria de Jehová, aleluya. Tú no estás solo, tú no estás solo. Alabado es el nombre del Señor, aleluya. La victoria de Jehová, alabado es el nombre de Cristo. Soberano es el nombre del Señor, aleluya. Adora a Dios, adórale, adórale, adórale. Es que la victoria, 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 es que la victoria es de Jehová. Luchó Jacob con el ángel de Jehová. Luchó Jacob con el ángel de Jehová. En la lucha le decía, Bendices, no te va. en la lucha le decía. No te va. Y si no me bendice, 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 Recuerde que nuestra lucha no es contra carne ni sangre, hermano. Aleluya. Y la victoria de Jehová. Bendito es el nombre del Señor. Gloria a Dios. Vamos a sentarnos un ratito. Bendito es el nombre del Señor. Vamos a pasar a nuestra hermana Eraida que tiene el informe de evangelismo. Gloria al nombre de Jesús. Soberano es el Cordero de Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Amèn. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? I na su nòmber. Amèn. Mi ta duna e informe di evangelismo di ayera djas, ayera ta djasab, si, ayera djasabra bintidos di yüli. Amèn. Nos a bai, nos a kontinuá den bario di Nort Saliña i nos a alkansá 43 kas. Amèn. Kantidatnan di persona ku a skucha e palabra di Dios tabata dies persona. Amèn. Asina ta la nos sigui sembra e bon palabra di Dios. Amèn. Sabiendo ku nos trabou no ta en bano. Amèn. Gloria al Señor. Kada bia ku nos bai hasi e trabou di Dios, amèn, nos ta akumulá tesoronan den den shelu. Amèn. Gloria al Señor. I asina tambe p'e almanan por bin na pia di Dios. Amèn. Gloria al Señor. Sigui sembra e palabra si nos ke un evangelismo ku resultado. Amèn. Dios sigui bendishoná mi rumannan i laga nos sigui hiba e palabra di Dios. Gloria a Dios, aleluya. Yo quiero cantar una alabanza, hermano. Gloria a Dios. Ven, gobierna mi casa. Búscala así. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. No deje de alabar a Dios. No deje de alabar a Dios. Adora a Dios, adora a Dios, adora a Dios, adora a Dios. Poderoso es el Cordero de Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Qué fácil es decirte Dios del cielo y amar en tiempo de necesidad. Hacer tu voluntad, sueño y anhelo. Me rindo hoy ante tu altar. Qué fácil es decirte Dios del cielo y amar en tiempo de necesidad. Hacer tu voluntad, sueño y anhelo. Me rindo hoy ante tu altar. Establece tu orden. Ven, gobierna mi casa. Toma mi corazón. Siéntate a reinar. Te declaro, Señor, dueño de mi vida. Establece tu orden. Quiero hacer tu voluntad. Establece tu orden. Ven, gobierna mi casa. Toma mi corazón. Siéntate a reinar. Te declaro, Señor, dueño de mi vida. Establece tu orden. Quiero hacer tu voluntad. Qué fácil es decirte Dios del cielo y amar en tiempo de necesidad. Hacer tu voluntad, sueño y anhelo. Me rindo hoy ante tu altar. Establece tu orden. Ven, gobierna mi casa. Quiero hacer tu voluntad. Díselo en esta tarde. Establece tu orden. Ven, gobierna mi casa. Toma mi corazón. Siéntate a reinar. Aleluya. Te declaro, Señor, dueño de mi vida. Establece tu orden. Quiero hacer tu voluntad. Aleluya. Establece tu orden. Pero ven, gobierna mi casa. Toma mi corazón. Siéntate a reinar. Te declaro, Señor, dueño de mi vida. Establece tu orden. Quiero hacer tu voluntad. Establece tu orden. Ven, gobierna mi casa. Toma mi corazón. Siéntate a reinar. Te declaro, Señor, dueño de mi vida. Establece tu orden. Quiero hacer tu voluntad. Establece tu orden. Mi vida no será igual. Establece tu orden. Mi vida no será igual. Y a su nombre. Establece tu orden, Señor. Aleluya. Que el Señor quite todo lo que no sea de su agrado. Los sugieres pueden pasar. Bendito es el nombre del Señor. Dígale al Señor que establezca su orden en tu casa, en tus hijos, en tu familia. Gloria al nombre del Señor. Que sea Él el centro. Bendito es el nombre del Señor. Aleluya. Oremos por las ofrendas, hermano. Gloria a Dios. Dios te adoramos, Dios te bendecimos, te damos gloria y te damos honra. En esta hora, Señor, te presentamos las ofrendas, Padre Celestial, que sea tú recibiéndola en el nombre de Jesús. Amén, amén. Has cambiado mi lamento en baile. ¿A cuánto Dios ha cambiado su lamento en baile? Amén. Has cambiado mi lamento en baile, me ceñiste de alegría, por eso a ti cantaré, gloria mía, y no estaré callada. Jehová Dios mío, te alabaré para siempre, porque has cambiado mi lamento en baile. Jehová Dios mío, te alabaré. Has cambiado mi lamento en baile, me ceñiste de alegría, por eso a ti cantaré, gloria mía, y no estaré callada. Jehová Dios mío, te alabaré. Porque has cambiado mi lamento en baile. Otra vez díselo. Has cambiado mi lamento en baile. Me ceñiste de alegría. Por eso a ti cantaré, gloria mía. Y no estaré callado. Jehová Dios mío, te alabaré, te alabaré para siempre. Cambiado mi lamento en baile, Jehová Dios mío, te alabaré. Ay, yo te alabaré, Señor. Ay, yo te alabaré, mi Dios. Ay, yo te alabaré, Señor. Ay, yo te alabaré, mi Dios. Aunque Satán no quiera, entre luchas y pruebas y en la enfermedad, Señor. Ay, yo te alabaré, mi Dios. Te alabaré, te alabaré. Señor. Ay, yo te alabaré, mi Dios. Te alabaré. Díselo fuerte. Te alabaré. Te alabaré. Te alabaré. Aunque Satán no quiera. Entre luchas y pruebas. Ay, yo te alabaré, mi Dios. Ay, yo te alabaré, Señor. Ay, yo te alabaré, mi Dios. Ay, yo te alabaré, Señor. Te alabaré. Te alabaré. Te alabaré. Te alabaré. Aunque Satán no quiera, entre luchas y pruebas, aunque Satán no quiera, entre luchas y pruebas, aunque Satán no quiera, entre luchas y pruebas, te alabaré, te alabaré. Te adoraré, te adoraré, te alabaré, alabaré, te adoraré. Aunque Satán no quiera, yo te alabaré. Entre luchas y pruebas, yo te alabaré. Y en la enfermedad, Señor, ay, yo te alabaré, mi Dios. Ay, yo te alabaré, Señor. Ay, yo te alabaré, mi Dios. Ay, yo te alabaré, Señor. Ay, yo te alabaré, mi Dios. Levanta tus manos y adórale. Te alabaré. Te alabaré. Te alabaré. Te alabaré. Oh, gloria a Dios. Adórale. Gloria a Dios. Bendito tú eres, Padre. Tuyas son las gloria y la honra. Alábale, alábale. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Te alabaré, te alabaré, te alabaré, te alabaré. Has cambiado mi lamento en baile, me ceñiste de alegría, por eso a ti cantaré, gloria mía, y no estaré callada. Jehová Dios mío, te alabaré, te alabaré para siempre, porque has cambiado mi lamento en baile. Jehová Dios mío, te alabaré. Aleluya. Ha cambiado mi lamento en baile. Mi Amén. lamento en baile. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Vamos a abrir nuestra Biblia Nomber. en Lucas 19. Laga nos habri nos Beibel den Lucas 19. Lucas 19. Lucas 19. Contento de estar en la casa de Dios. Kontentu di ta na kas di Dios. Me alegré con aquello que dijeron: "A la casa de Jehová iré". Mi a alegrá ku esnan ku a bisa ku na kas di Dios Jehová nos lo bai. Es el anhelo de nosotros. Esei ta e anhelo di nos. Cuando llega el fin de semana, Ora fin di siman yega. Cuando comienza la semana, Ora siman kuminsá. A mitad de semana, Mitar di siman. Es el anhelo que tenemos que tener Esei ta e anhelo ku nos mester tin. De venir a la casa de Dios. Di bin kas di Dios. Dios le bendiga, mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Sean más que bienvenidos a la casa de Sea Dios. mas ku bon biní na kas di Señor. Aquellos que nos siguen Esnan ku ta sigui nos. En las redes sociales, Den retnan sosial. También le damos la bendición. Tambe nos ta duna bendishon. Que Dios le bendiga. Dios bendishoná bo. Vamos a ponerlo atento a la palabra de Dios. Laga nos pone nos mes atento na palabra di Dios. Abre tu Biblia en Lucas 19, Habri bo Beibel den Lucas 19, del 1 en adelante. Di 1 pa dilanti. Amén. ¿Todos lo tienen? Nos tur tin'é? Vamos a hacer reverencia a la palabra de Dios. Laga nos duna reverensia na palabra di Dios. Y si los que no están enfermos, vamos a ponernos de pies. I esnan ku no ta malu, laga nos lanta Y si usted para. está enfermo I si bo ta malu y puede estar de pies, i bo por para, póngase de pie también. para tambe. Porque es reverencia a la palabra de Dios. Pasobra ta reverensia na e palabra di Dios. Amén. Amèn. Gloria a Dios. La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Dicen así su palabra. Habiendo entrado Jesús en Jericó, iba pa- pasando por la, por la ciudad. E palabra ta wòrdu lesá na nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. I Hesus a drenta Jeriko i tabata pasa dor di e stat. Y sucedió que un, un varón llamado Zaqueo, que era jefe de los publicanos y rico, I mira, tabatin un hòmber ku yama Zakeo, i esaki tabata un kabesante di e publikanonan, i e tabata riku. procuraba ver, ver quién era Jesús, pero no podía a causa de la multitud, pues era pequeño de estatura. I e tabata trata di mira ken Hesus tabata, i e no tabata por pa motibu di e multitut, pasobra e tabata un hòmber kòrtiku. Y corrió delante, subió a un árbol sicomoro para ver, para verle, porque había de pasar por allí. I el a kore bai dilanti i a subi den un palu di sikamor pa por a mir'é, pasobra e tabata bai pasa pa e kaminda ei. Cuando Jesús llegó a aquel lugar, aquel lugar, mirando hacia arriba, le vio y le dijo, I ora Hesus a yega na e lugá ei, el a wak ariba i a bis'é. Zaqueo, date prisa, date prisa, desciende, porque hoy es necesario que pose yo en tu casa. Zakeo, baha abou lihé, pasobra awe mi mester keda na bo kas. Date prisa, Hasi, hasi lihé. baja del árbol, Baha abou lihé. porque es necesario Pasobra awe. que hoy yo pose en tu casa. Paso ta nesesario pa awe mi keda na bo kas. Levanta tu mano ahí donde Lanta bo está man unda ku bo ta y dile al Señor que te hable. i bisa Señor papia ku bo. Dile, Señor, háblame en esta noche. Bisa Señor papia ku mi awe nochi. Padre Santo, Padre bueno, mi alma te alaba, Señor. Tuyas son las gloria y la honra, Padre. Oh, Padre mío, hoy, Señor, yo quiero una palabra tuya. Una vez más, Padre mío, habla mi vida, Jehová. Desciende, Padre, desciende, Señor, y habla mi vida, Padre Santo. Oh, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Grande tú eres, Padre mío, grande eres, Señor. Es tu palabra que necesitamos, Señor. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Amèn. Se pueden sentar, mis hermanos. Nos por sinta. He titulado este pequeño mensaje, Mi a titulá e, e pensamentu kòrtiku aki. ¿Qué tengo que hacer para ver a Jesús? Kiko mi tin ku hasi pa mira Hesus? ¿Qué tengo que hacer? Kiko mi tin ku hasi? ¿Tengo que descender Mi tin ku baha o tengo abou que subir? òf mi tin ku subi? ¿Qué tengo que hacer para ver a Jesús? Kiko mi tin ku hasi pa mira Hesus? Gloria a Dios, bendito y Gloria alabado a Dios. sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Tú eres digno de alabanza, Padre. Aleluya. Gloria a Dios. ¿Qué tenemos que hacer Kiko nos tin ku hasi para acercarnos más a Jesús? pa nos aserká mas na Hesus? Esta mañana hablamos del amor. Awe mainta nos a papia di amor. Nos acercamos a Jesús Nos ta aserká Hesus. cada vez que aplicamos el amor de Jesús. Kada bes ku nos apliká e amor di Hesus. Cada vez que llevamos ese amor Kada bes ku nos hiba e amor aki. a, a prueba. No, na prueba. Sí, cada vez que nosotros experimentamos aquel amor tan grande que Jesús tuvo con nosotros. Kada bes ku nos eksperimentá e amor tan grandi ku Hesus tabatin ku nos. Pero duré mucho rato estudiando este mensaje Mi a dura hopi ratu studiando e mensahe aki. porque lo leí bastantes veces Pasobra m'a lesa esaki basta bes. y lo escudriñaba I mi a profundisá den dje. y, y buscaba I mi tabata buska. y me, me quedé allí I m'a keda einan. concentrado. Konsentrá. ¿Qué tengo que hacer para Kiko mi acercarme tin más ku a hasi Jesús? pa aserká mas na Hesus? ¿Qué tengo que hacer? Kiko mi tin ku hasi? Aquel hombre quería ver a Jesús. E hòmber aki ta kier a mira Hesus. Aquel hombre cuando se dio cuenta que Jesús estaba en la ciudad, E hòmber aki ora el a ripará ku Hesus tabata den e stat, cuando entró allí a aquella ciudad, ora el a drenta e siudat aki, e stat aki, él corrió para ver a Jesús. el a kore pa mira Hesus. Aquel hombre quería conocer a E Jesús. hòmber aki tabata ke konosé Hesus. Pero me registra la palabra Pero e palabra ta registrá que él era pequeño de estatura. ku e tabata kòrtiku. Era pequeño de estatura, E dice la tabata palabra. kòrtiku. Pero su fe era más grande que su estatura. Pero su fe tabata mas grandi ku su estatura. Su deseo, su impulso Su, su, su deseo de ver a Jesús di mira Hesus. subió a un árbol, dice. E palabra ta bisa ku el a subi un, un, un palu. Y registra la palabra que el, el palo era bien grueso. I e palabra ta registrá ku e palabra tabata di, e palu tabata diki. Como un hombre pequeño Kon un hòmber chikitu iba a subir en aquel palo. lo por a subi riba e palu ei. No sé si buscó ayuda, Nos no sa si el a bus, mi no sa si el, el a buska yudansa. si buscó una escalera, Òf si el a buska un trapi. si había soga allí para subir. Òf si tabatin un kabuya einan pa Pero pa el aquel hombre subi. llegó hasta aquel lugar y Pero, subió. pero e hòmber aki a yega na e lugá ei i el a subi. Porque aquel hombre tenía un deseo de ver a Jesús, Pasobra e hòmber aki tabatin un deseo di mira Hesus. de conocerle, Di dice la konosé, e palabra. palabra ta bisa. Me, di- dice- me registra la palabra que él quería conocer a Jesús. E palabra ta registrá ku e tabata kier a konosé Hesus. Zaqueo era rico, Zakeo tabata riku, pero estaba insatisfecho. pero e tabata, e no tabata satisfecho. Él no estaba satisfecho de lo que tenía. E no tabata satisfecho ku lokual ku e tabata tin. Tenía un vacío. E tabatin un bashí. Me registra, dice el 2, el versículo 2. E versíkulo 2 ta bisa. Y sucedió que un varón llamado Zaqueo, Y mira- que era jefe de los publicanos y rico. Tabatin un hòmber ku yama Zakeo, esaki tabata un kabesante di publikanonan i e tabata riku. Pone una I, I tin un I, una Y, una, pone una Y. pone un, un I, Y dice, y rico, i riku, y rico. i riku. Entonces aquel hombre posiblemente pensaban que tenía todo. E hòmber aki posiblemente tabata pensa ku e tabatin tur kos. Por eso lo dividió. Pos, p'esei el a dividí. Era jefe de los publicanos. E tabata hefe, kabesante di publikanonan. Y rico. I riku. Pero había un vacío en aquel hombre. Pero tabatin un bashí den e hòmber. Había un deseo de conocer a Cristo Jesús. Tabatin un deseo di konosé Kristu Hesus. Aquel hombre tenía eso en su corazón E hòmber aki tabatin esei den su kurason. y tenía que llenarlo. I e tabatin ku yen'é. Fue El a bai a ver si lo podía conocer. pa wak si e por a konosé. Pero como en aquel tiempo Pero komo den e tempu ei, donde Jesús llegaba, kaminda Hesus yega, había que hacer malabares para poder llegar hacia él. Tabatin ku yega, hasi diferente kos pa por a yega kaminda e tabata. Imagínate que ahora cuando dicen, "Viene el profeta fulano." Imaginá awor ku ora bisa ku e profeta fulano yega. Y, E tal profeta. y va a estar en el estadio. I e lo ta den stadion. Ahí quiere ir toda la gente, cristiano o no cristiano. Einan tur hende ke bai, kristian òf no kristian. Gloria a Dios. Imagínate el Hijo de Dios, Imaginá e Yu di Dios. Jesucristo. Jesucristo. Cuando Jesucristo se dio en cuenta que llegaba a aquella ciudad, Ora, ora nan a ripará ku Hesus tabata yega na e siudat. todo el mundo lo rodeó. Tur hende tabata rondon'é. Porque todos nosotros queremos sabiduría, sanidad. Pasobra tur hende, nos tur ke sabiduria, sanidat. Queremos conocer a Cristo. Nos ke konosé Kristu. Mira el ejemplo de la mujer con el flujo de sangre. Mira e muhé ku tabatin fluho di sanger. Yo dije que ella se arrastró para llegar a Jesús. Ami a bisa ku el a, el a lastra pa por a yega serka Hesus. Y mucha gente la pisó. I hopi hende a trap'é. Y ella tuvo que hacer malabares para llegar solamente hasta el borde del manto de Jesús. E mester a hasi diferente kos pa por a yega te na e, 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 punta di mantel di Hesus. Ya tú puedes saber que no se podía llegar fácilmente al lado de Jesús. Ya bo por imaginá ku bo no por a yega fásil banda di Hesus. Y la Biblia me registra que él quería conocerlo. I e, e palabra ta registrá ku e tabata ke konosé. Aquella mujer no importó todo lo que recibiera, E muhé aki no a importá kiko lo el a haña. porque ella iba con un propósito Pasobra e tabata bai ku un propósito. de tocar el manto de Jesús. To, di mishi ku e mantel di Hesus. Ella puso en su mente, El a pone den su mente. ¿qué tengo que hacer? Kiko mi tin ku hasi? Para ver a Jesús. Pa mi por mira Hesus. Para conocerle. Pa mi por konos'é. Para tocarle. Pa tok'é. Y yo sé que ella dijo, yo voy a I descender. mi sa ku el a bisa, lo mi desendé, lo mi Y yo me voy a tirar al piso. I lo mi tira mi mes abou. Todo el que pase por allí me va a pisar. Tur hende ku yega einan lo trapa mi. La multitud me va a E maltratar. multitut lo maltratá mi. Pero yo voy a recibir lo que busco. Pero ami lo risibí lokual ku mi ta bai buska. Y tocó el manto de I el a mishi Jesús. ku e mantel di Hesus. No importó todo lo que hubiera pasado. E no importá kiko tur lo a pasa. Porque la enfermedad que ella tenía, ella decía que era más grande. Pasobra e enfermedat ku e tabata tin tabata. Y allí recibió I lo que einan buscaba. El a risibí lokual ku el a bai buska. Zaqueo dijo, Zakeo a bisa. yo quiero conocerlo. Mi ke konos'é. Yo quiero conocer a Jesús. Mi ke konosé Hesus. Zaqueo estaba buscando, Zakeo tabata buska. pero tenía impedimento. Pero tabatin impedimento. diferente impedimento, diferente kos ta strob'é. Porque era un hombre pequeño, Pasobra registra la tabata un hòmber palabra. chikitu, e palabra ta bisa. Aquella mujer no tenía fuerza, I e muhé aya no tabatin forsa. tuvo que descender. E mester a baha abou. No podía subir a un E árbol. no por a subi un palu. Pero Zaqueo tenía fuerza. Pero Zakeo tabatin forsa. Era un hombre pequeño de estatura, E tabata un hòmber un, un kòrtiku di estatura. pero tal vez tenía mucha fuerza. Pero por ta e tabatin hopi forsa. Y aquel hombre subió a un árbol. E hòmber aki a subi un palu. ¿Cómo lo hizo? No sé. Kon el a subi mi no sa. No me lo registra la E palabra. palabra no ta bisa. Yo me imagino de muchas maneras. Mi por mi ta imaginá di diferente manera. Somos libres para imaginar. Nos ta liber pa imaginá. Pero aquel hombre dijo, quiero conocer a Jesús. Pero e hòmber aki a bisa, mi ke konosé Hesus. El impedimento que había de él llegar a Jesús E, e lokual ku tabata strob'é pa yega Hesus. era la multitud. Tabata e multitut. Pero si él estaba arriba de la multitud, Pero si e tabata riba e multitut, ahí podía verle. ei e por e ora e por a mir'é. Ahí podía llamar la atención del Señor. Einan e por a hala atenshon di Señor. Eso es lo que tenemos que hacer a diario. Esei ta lokual ku nos tin ku hasi diario. Llamar la atención del Yama Señor. atenshon di Señor. ¿Qué tenemos que hacer? ¿Subir o bajar? Kiko nos tin ku hasi? Subi òf baha. Subir o bajar. Subi òf baha. Pero buscar, buscar la presencia de Pero Dios. buska presensia di Dios. Tenemos que buscar la presencia del Señor. Tenemos nos tin ku buska e presensia di Señor. No importa que para conocer a Jesús tú tengas que subir, pero tampoco tengas que bajar. No ta importá si pa yega na Hesus bo tin ku subi òf baha. Porque aquella mujer se descendió hasta el suelo. Pasobra e muhé aki a bai te abou na suela. La pisó la multitud. E multitut a trap'é. Pero conoció a Jesús. Pero el a konosé Hesus. Llegó hasta el manto de Jesús. El a yega te na e mantel di Hesus. Aquella mujer era una mujer atrevida. E muhé aki tabata un muhé ku kurashi. Yo no voy a leer para no irnos más lejos. Mi no ta bai lesa pa nos no bai muchu leu. Pero aquella mujer dijo, yo le voy a tocar el manto de Jesús. Pero e muhé aki a bisa lo mi bai to mishi ku e mantel di Hesus. Zaqueo dijo, yo voy a subir a aquel árbol Zakeo di, ami ta bai subi e palu ei. para yo conocer a Pa mi Cristo. por konosé Hesus. Kristu. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son la gloria y la honra. Zaqueo era sincero Zakeo tabata sinsero. en su Honesto. búsqueda, en su Den búsqueda a Jesucristo. Era un hombre que, que- que estaba decidido. E tabata un hòmber ku tabata desididu. Porque tal vez muchos eran pequeños y se quedaban de lejos. Po, talbes um, um, por ta eh, tabatin mas ku tabata kòrtiku, pero nan a keda leu. O eran grandes, Òf nan tabata grandi. eran normal. Nan tabata normal. Y, y iban a llegar donde Jesús I nan lo a bai yega na Hesus. y no podían pasar. Pero nan no por a pasa. Y se quedaban tranquilos. I nan tabata keda trankil. Pero Zaqueo dijo, yo quiero conocerlo. Pero Zakeo a bisa, ami ke konos'é. Me llama la atención otro mensaje, otro pasaje de la Biblia, I otro um, parti di Beibel ta, ta yama mi atenshon. de aquel paralítico. Di e paralítiko. Cuando se dieron cuenta que él estaba en casa, Ora nan a ripará ku e tabata na kas. él se buscó cuatro amigos, El a buska kuater amigu. cinco, seis, ocho, 5, 6, 8. pero cuatro lo llevaron cargado. Pero kuater a karg'é. Aquellos, aquellos cuatro hombres E kuater hòmbernan aki. tenían más fe que el paralítico. Tabatin mas fe ku e paralítiko mes. Me registra la palabra. Palabra ta bisa mi. Dice la palabra que por la fe de aquellos cuatro, E palabra ta bisa ku pa e fe di e kuaternan ei. por la fe de aquellos E cuatro, fe di e kuaternan ei. tus pecados son perdonados. Bo pikánan a wòrdu pordoná. Sucedió más allá. A bai mas leu. Porque la multitud entonces empezó a murmurar en su corazón Paso e multitut a kuminsá murmurá den nan kurason. y recibió la sanidad. El a risibí sanidat. ¿Por quién? Por la fe de aquellos cuatro, dice la palabra. Pa e fe di e kuaternan, e palabra ta bisa. No sé el compromiso que había con aquel hombre. Mi no sa e kompromiso ku nan tatin ku e hòmber No, yo no sé el compromiso que tenían Mi no aquellos. sa e kompromiso ku nan tatin. Le dijeron, te vamos a llevar donde Jesús. Ku nan a bisa, bis'é ku nos ta hiba bo pa Hesus. Pero aquellos, era, su fe era tan grande, aquellos hombres, Pero e fe di e hòmbernan aki tabata asina grandi. que dijeron, no, te vamos a llevar, pero cuando llegaron a la puerta, Nan a bisa, Nos lo hiba bo, pero ora nan yega na e porta, estamos registrando que no se podía llegar a Jesús fácilmente. nos ta registrá, nos a bisa kaba ku no por a yega fásil na Hesus. No se podía llegar ni a la puerta, dice No la por a ni yega palabra. na e porta, e palabra ta bisa. No se podía llegar ni a la puerta. No por a ni yega na e porta. Ellos empezaron a estudiar el caso. I nan a kuminsá studia e Y kaso. dijimos, ya llegamos hasta aquí. I nan a bisa, ya nos a yega Eso es lo akinan. que yo quiero que tú te des cuenta. Ya tú llegaste hasta aquí. Esei mi ke pa bo komprondé. Empieza a Ku ya buscar yega la akinan. presencia de Dios. Kuminsá buska e presensia di Señor. Empieza a buscar. Kuminsá buska. No te quedes. No keda. Empieza a buscar la presencia del Señor. Kuminsá buska e presensia di Aquellos Señor. hombres estudiaron el lugar E hòmbernan aki a studia e lugá. y dijeron, por allí lo vamos a bajar. I nan a bisa, nan a bisa for di einan nos lo bah'é. Y lo vamos a llevar hasta la presencia de I Dios. nos lo hib'é te na e presensia di Señor. Hasta la presencia de Cristo Jesús. Te na e presensia di Kristu Hesus. Y allí lo bajaron. I einan nan a bah'é. Allí lo depositaron. Einan nan a deposit'é. Porque aquel hombre no podía moverse. Paso e hòmber aki no por a move. Era imposible llegar delante de Jesús. Tabata imposibel pa yega dilanti Era di Hesus. imposible. Tabata imposibel. Pero aquellos hombres lo hicieron realidad. Pero e hòmbernan aki a hasi esaki realidat. Por la fe de aquellos Pa hombres, fe di e hòmbernan aki. le dice, el, se- el- el- le dice Jesús, Hesus a bis'é. tu pecado te son perdonados. Bo pikánan ta wòrdu pordoná. Y mira cómo son, cu- cuando se perdona el pecado, I mira, ora pikánan wòrdu cuando tú pordoná. vienes delante de la presencia del Señor Ora bo bin dilanti di Señor. y, y tú le dices al Señor, yo quiero que tú, Padre mío, me perdone todo mi pecado. I bo bisa, Señor, mi ke pa bo pordoná tur mi pikánan. Aquel hombre no tuvo que clamar. E hòmber aki no mester a klama. Ya su pecado estaban pe- perdonados. Ya su pikánan tabata pordoná. Sucedió el milagro. A sosodé milager. Sucedió el A milagro. sosodé milager. Porque qué fácil es decir, tus pecados te son perdonados, dijo el Paso ta Señor. fásil pa bisa ku bo pikánan ta pordoná. Ahora Señor a bisa. levántate y anda. Awor lanta i kana. Levántate y anda. Lanta i kana. Zaqueo no hubo, no hubo para él eh, esta- obstáculo. Pa Zakeo no tabatin opstákulo aki. No, en el versículo 4, E versíkulo 4. gloria a Dios. Y corrió de delante, El a Su- kore bai dilanti. subió a un árbol sicomoro I a subi den un palu di sikamor. para verle, Pa por mir'é. porque había de pasar por allí. Pasobra e tabata bai pasa pa e kaminda ei. Aquel hombre cuando vio que no podía, E hòmber aki ora el a mira ku e no tabata por. no se contuvo. E no a wanta einan. Yo no sé cuánto camino, cuántas calles habían. Mi no sa kuantu kaya tabatin. Si iba a pasar por aquí o por allí. Pero lo a pasa djeinan òf Pero aquel einan. hombre estudió el Pero lugar. hombre que estudia el lugar. Él dijo, "Di- como él viene en este camino, El a bisa, mi sa ku e lo bin e kaminda aki. él va a seguir derecho. E lo bai straight. Él va a doblar aquí. Òf e lo bira aki. Él va a coger por aquí. Òf e lo kue Y yo me aki. voy a subir aquí en este I ami árbol. lo subi riba e palu aki. Porque yo quiero conocerle. Solo mi ke konos'é. Yo quiero conocer a Cristo Mi Jesús. ke konosé Kristu Hesus. Oye, ¿qué otra cosa fue Zaqueo? Zaqueo fue obediente. I otro kos ku Zakeo tabata ta. Es lo que tabata necesitamos. Obediente. Ta lokual ku nos mester. Nosotros necesitamos ser Nos obedientes. mester ta obediente. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. El 6. Um, versíkulo 6. Sí. Entonces, él descendió, él, él descendió de arriba y, y le, y le recibió gozoso. I el a baha abou i lihé i a risibié ku alegria. Pero oye lo que dice en el 5. Pero mira kiko e ta bisa na 5. Gloria a Dios. Cuando Jesús llegó a aquel lugar, mir- mirando hacia arriba, le, le vio y le dijo, Oh. Ora Hesus a yega na e lugá ei, el a wak ariba i a bis'é. Saqueo, Saqueo. desciende, Saqueo, desciende de prisa, baha abou lié. Porque hoy es necesario que pose yo en tu casa. Pasobra awe mi mester keda na. Hoy es necesario que Jesús pose en nosotros. Awe ta nesesario pa Hesus bin na nos kas. Jesús, Zaqueo fue un hombre obediente. Sakeo tabata un hòmber obediente. Era un hombre obediente. E tabata un hòmber ku ta Él estaba obedesé. buscando. E tabata buska. Él quería llenar aquel vacío que había en él. E tabata ke yena e bashí ku tabata tin den dje. Pero él dijo, yo tengo que ser obediente delante de Dios. Pero el a bisa, Mi mester ta obedesido dilanti di Dios. Cuando Jesús le habló, Ora Hesus a papia kuné, él actuó rápidamente. el a aktua lihé. Yo considero que él se tiró de allí, de aquel Mi ta lugar. konsiderá ku el a tira su mes di e Por- lugar. porque dice que bajó rápido, dice la Pasobra e palabra. palabra ta bisa ku el a baha abou lihé. La palabra no registra, hermano, E palabra ta registrá esaki. cómo él se subió. Kon el a subi. Pero dice la palabra que él bajó rápido. E palabra ta bisa tambe ku el a baha abou lihé. Que él bajó rápido de allí. El a baha abou lihé djeinan. Cuando Jesús le llamó, Ora Hesus a yam'é. es lo que buscaba. Ta lokual ku e tabata buska. Y lo recibió. El a risibí esaki. Le dijo, baja rápido. El a bisa baha lihé. Y él bajó rápido. I el a baha abou lihé. Fue un hombre obediente. E tabata un hòmber obediente. Yo digo que él se tiró. Obedesido. Ami ta bisa el a tira su mes. Porque yo me había tirado. Pasobra ami lo tira. Yo me había tirado. Desde que Mi Jesús empieza a bula. hablar, me tiro. Lo m'a bula abou. Amén. Jesús tiene el poder para si yo me rompo un hueso, restaurarlo. Hesus tin e poder pa si mi kibra un weso e restor'é. Yo digo que él se tiró. Ami ta bisa el a bula abou. Ese es mi, ese es mi decir. Esei ta lokual ku ami ta bisa. Porque la palabra me dice que él bajó rápido. Pasobra e palabra ta bisa ku el a baha Gloria a abou Dios, bendito y lihé. alabado sea tu nombre. Zaqueo se convirtió, Sakeo a konbertí su mes. pues recibió a Jesús en aquel momento. Pasobra el a, el a aseptá Hesus na e momento Lo aki. dice el versículo 6. E versíkulo 6 ta bisa. Él se convirtió inmediatamente. El a konbertí Porque, inmediatamente. porque eso es lo que él estaba buscando. Pasobra esaki ta lokual ku e tabata buska. Él estaba buscando un acercamiento con Jesús. E tabata buska un aserkamentu pa na Hesus. Él quería conocerle E tabata ke konos'é. y lo encontró. I el a enkontr'é. Baja rápido. Baha abou lihé. Se tiró. I el a tira su mes. Fue, gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Tenemos que tirarnos muchas veces. Nos mester tira nos mes, bula. Sí, tenemos que tirarnos. Tira nos mes. Hay veces que el Señor nos llama a orar Tin momento Dios ta yama nos pa hasi orashon. un rato Un ratu. y lo cuajamos, I nos ta, lo detenemos. nos ta want'é. Yo llego a la casa muchas veces. Mi ta yega mi kas, Mi hopi esposa, bes. mi esposa no se da cuenta de que estoy ahí ni nada. Mi mi kasá no ni sa ku mi a yega mes. Y me voy al aposento I mi ta bai aposento. y me arrodillo. E kamber skondí. I ei, Mi ta bai hinka rudia. y ahí hablo con el Señor. Einan mi ta papia ku Señor. Hay veces que llego a las 12 a comer. Hay veces que llego a las 12 a Tin comer. momento mi ta yega 12 or pa kome. Y como ahora ando con mi hijo, Awor ku manera mi ta huntu ku mi yu. no puedo quedarme muchas veces. Mi no por keda hopi. Tengo que ir a llevar. Mi tin ku bai hib'é. Pero muchas veces llego antes de la hora Pero hopi bes mi ta yega promé ku e ora. para yo poder orar. Pa asina mi por hasi orashon. Y no saben nadie que yo estoy orando. I niun hende no sa ku mi ta hasiendo Tal, orashon. tal vez creen que yo estoy durmiendo o que estoy descansando. Por ta nan ta pensa ku mi ta deskansá, sosegando. Pero yo estoy buscando la presencia del Pero mi ta Señor. buskando e presensia di Dios. Y no importa la hora que yo tenga ese sentir I no ta importá e momento ku mi tin e sentimentu aki. y el tiempo ocupado que tenga. Òf e tempu kon okupá mi ta. Si yo tengo que irme a mi casa, Si mi tin ku bai mi me, kas, me voy. mi ta bai. Cuando yo necesito un momento con Dios, Si mi tin mester di un momento ku Dios, le doy gracias al Señor de que mi jefe soy yo. mi ta gradisí Dios ku mi t'ami ta mi doño di trabou. Sí, me voy. Mi ta bai. Y yo siento ese descanso I mi ta entonces. sinti e ora e deskanso, e Yo siento esa sosiegu, tranquilidad. e trankilidat. Hay veces que yo llego, yo soy un hombre que me da mucha calor. I Tin ora mi ta yega, mi ta un hòmber ku ta sinti hopi kalor. Y, y yo llego y se me olvida prender el aire y el abanico. I mi ta hasta lubidá di sende airco Porque, òf e porque fèn. vengo con esa desesperación. Pasobra mi ta bin ku e desesperashon. Y me tiro de I rodillas. mi ta tira mi mes na Y rudia. empiezo a I mi clamarle. ta kuminsá klama Y na hablar dje. con Dios. I papia ku Dios. Y después I despues que el Señor me dé el i descanso, ku Dios duna mi sosiegu, la e tranquilidad, trankilidat, me doy cuenta que estoy sudado. mi ta ripará ku mi ta tur suda, Y prendo el sudá. aire. I mi ta sende airco. O prendo el, el- el abanico. Òf mi ta sende fèn. Pero después que ya yo he hablado con mi Señor, Pero despues ora ku mi papia ku Señor, así mismo en mi auto, asina meskos den mi outo, me subo corriendo. mi ta subi kore, Porque la- el- lo, lo de afuera no comprenden, esnan di, so esnan di pafó no ta komprondé. no entienden No ta komprondé. lo que tú tienes con Dios. Lokual ku abo tin ku Dios. Y cada vez que tú te des ese deseo, I kada bes ku bo tin e deseo aki, si tú no hallas dónde hacerlo, i ku bo no haña lugá pa hasié, métete al baño bai den baño y habla con Dios i papia ku Dios. y dale gracias al I Señor duna danki na y dile, Señor. Señor, yo quiero más de I ti. bisa Dios, mi ke mas di bo. Eso fue lo que hizo Zaqueo. Esei ta lokual ku Zaqueo Se a hasi. apresuró, dice la El a palabra. hasi lihé. Se dio prisa El a hasi lihé. y fue y subió a aquel El a árbol. bai i subi e palu aki. Bendito y alabado sea tu nombre. Zaqueo se regocijó, Zaqueo a risibí ku alegria. pues recibió con gozo a Jesús. El a risibié ku alegria. El a Recibió con gozo, El a aleluya. risibí Hesus ku alegria. Era lo que buscaba. Tabata lokual ku e tabata buska. Día tras día tenemos que recibir la palabra de Dios con gozo. Dia tras di dia nos tin ku risibí e palabra di Dios ku goso. Sí, con alegría. Sí, ku alegria. Tenemos que llenarnos del Señor. Nos tin ku yena nos mes ku Señor. Bendito y alabado sea tu nombre. El 7, versículo 7. Versíkulo 7. Gloria a Dios. Al ver esto, todos murmuraban, murmura, murmurar, murmuraban, diciendo que, que había entrado a casa con un, un hombre pecador. I ora nan a mira esaki, nan tur a kuminsá murmurá, bisando, el a bai hospedá serka un hòmber pekadó. Zaqueo fue criticado, Zaqueo a wòrdu kritiká, pero él no se detuvo. pero e no a laga esaki stòp e. No, él no se detuvo, E no a laga esaki stòp e. porque él sabía lo que estaba buscando. Pasobra e tabata sa lokual ku e tabata Antes de buska. ahí, él era un hombre pecador. Promé ku esei e tabata un hòmber pekadó. Porque él tenía un vacío en su corazón Pasobra e tabatin un bashí den su kurason. que tenía que llenarlo. Ku e tabatin ku yena. Dice que él quería conocer a Jesús. Ta wòrdu bisá ku e tabata ke konosé Hesus. Fue sincero, E tabata Zaqueo. sinsero. Zaqueo tabata sinsero. Pues puso en orden su casa. El a pone su kas na òrdu. Puso en orden su pasado. El a pone, el a pone òrdu na su pasado. Amén. Amèn? Míralo ahí, el versículo 8. Mira, den versíkulo 8. En, entrando a posar con un, con un hombre, amén, es el 7. Entonces Zaqueo puso, puesto en pie, dijo al Señor, he aquí, Señor, la, mi- la mitad de mi bienes doy a los pobres. Y si, a- y si en algo he defraudado a, al- a alguno, se lo, dar, se lo devolveré dutruplicado. Ma Zaqueo a lanta para i a bisa, Señor, mira, Señor, mitar di mi biennan lo mi duna na pober. I si mi a defroudá kualke hende den algu, lo mi debolbé kuater bes mas Te, dijo tantu. que, te dije que aquel hombre recibió lo que buscaba. Mi a bisa e hòmber aki a, bu a risibí lokual ku e tabata buska. Aquel hombre tuvo un arrepentimiento ese día con, con Cristo. E hòmber aki tabatin un arepentimentu ku Kristu. Y él tenía que arreglar su casa. E tabatin ku regla su kas. Él tenía que arreglar su pasado. E tabatin ku regla su pasado. Porque aquel hombre era, era, era rico. E hòmber aki tabata riku. era un jefe E tabata hefe. y dijo de una vez, El a bisa mesora. se paró en pie, El a para, el a para, Aquel- el a para. porque quería que lo vieran. Paso e ta ke pa nan mir'é. No sé si se subió arriba de una silla, No, mi no sa ku el a para riba un stul. porque era pequeño, E tabata kòrtiku. pero aquel hombre quería que lo escucharan. Pero e ta ke pa nan skuch'é. Y dijo, la mitad de mis bienes le doy a los El a pobres. bisa mitar di mi biennan lo mi duna e pobernan. Y entonces arreglar su pasado. I asina el a regla su Y pasado. si en algo he faltado a alguno, I si ku algu mi a defroudá kualke hende, hoy lo voy a arreglar. Dijo. awe lo mi regla esaki. Hoy lo voy a arreglar. Awe lo mi regla esaki. Habían personas que me salían corriendo cuando me veían. Tabatin hende ku tabata sali kore, ora nan tabata mira mi. Sí, hermana, me salían corriendo. Sí, nan ta sali kore. Porque pensaban que, Paso nan ta pensa, que si yo le ponía la mano. si mi pone mi da mi mi mishi ku nan, Y hubo una persona i tabatin un persona que él siempre me evitaba en la calle, en los caminos. ku semper nos tabata topa. Siempre me evitaba. Cuando veía Ah, que, semper, semper, ah, semper tabata evitá mi. cuando me veía que yo venía por ese camino, Ora e tabata mira mi yega un kaminda. él se iba rápido. E tabata bai lihé. Porque yo le dije delante de su papá, Paso m'a bis'é dilanti di su tata. el que me la hace, me la paga. Esun ku hasi mi algu ta paga. Delante de su papá. Dilanti di su tata. Y le dije, no te voy a hacer nada por el respeto que le tengo a tu papá. I m'a bis'é, mi no hasi nada, mi lo no hasi bo nada pa rèspèt pa bo tata. Pero recuerda que nos podemos tocar en cualquier lugar. Pero kòrda nos por topa otro kualke, den kualke lugá. Y aquel hombre cuando me veía corría. I e hòmber aki ora e mira mi tabata sali kore. Pero entonces vino ahí que yo le entregué mi vida a Cristo Jesús. I a yega un dia ku mi a entregá mi bida na Kristu Hesus. Y él empezó a cambiar mi vida. I el a kuminsá kambia mi bida. Y en una de esas yo vengo en la calle de mi casa, vengo bajando, I un dia asina, mi tabata baha di mi kaya di kas. vengo caminando Mi tabata kana. y de repente llego a aquel lugar I mi di repente m'a yega e lugá aki. donde estaban unos amigos Kaminda tabatin algun amigu. y él estaba ahí. I e tabata einan. Y él iba a salir corriendo. E tabata bai sali Y yo kore. lo agarré y le dije, espérate, que Cristo te ama. I m'a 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 ten'é, i m'a bis'é Kristu ta stima bo. Porque él hubiera cambiado mi vida. Paso el a kambia mi bida. Y yo tenía que arreglar mi pasado. I mi mester a regla mi pasado. Y yo lo agarré y él se asustó cuando yo le agarré. I m'a ten'é, i el a spanta ora m'a ten'é. Yo corrí también detrás de él para que no se me fuera. Mi tambe a kore su tras, p'e no a kore bai laga mi. Y nada más no fue a ese, fue a muchos. I no tabata esei so, tabatin basta persona. Y yo lo agarré a aquel muchacho. I m'a tene e persona Y yo le dije, Cristo ha cambiado mi vida y quiere cambiar la tuya. I m'a bis'é Kristu a kambia mi bida i e ke kambia di bo tambe. Porque tú tienes que dar lo que tú has recibido. Paso bo tin ku duna loke ku bo a risibí. Y aquel hombre bajó su cabeza, aquel joven. E hòmber aki a baha su kabes. Y me dijo, perdóname. El a bisa pordoná. Y yo le dije, yo no tengo nada que perdonarte. M'a bis'é ku mi no tin nada di pordoná bo. Salúdame donde quiera que tú me veas. Kumindá mi kaminda bo mira mi. Háblame. Papia ku mi. Yo soy tu amigo. Mi ta bo Y amigu. quiero ser tu hermano. I mi ke ta bo ruman. Y aquel hombre se afligió allí. E hòmber aki a, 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 a konmové, el a afligí, el a Yo me fui y lo dejé. M'a bai lag'é. Pero tenía que arreglar mi vida pasada. Pero mi mester a regla mi bida, mi pasado. Ahí en ese lugar donde yo me movía. Den e lugá ei kaminda mi tabata move. Porque cuando Cristo llega a tu vida, Paso ora Hesus yega na bo bida. todo cambia, Tur todo kos ta cambia. Tur kos ta kambia. Todo cambia. Tur kos ta kambia. Hubieron personas que llegaron a mi casa Tabatin hende ku a bini mi kas. en la mañana. Den mainta. Cuando yo estaba en la casa, llegué a otro barrio. Ora mi a yega otro bario. Nos mudamos a otro barrio. Nos a muda bai otro kaminda. Allí tenemos una casa para la gloria y la honra de Dios. Einan nos tin un kas pa honra i gloria di Dios. Y había muchas veces que me quedaba en la mañana. I tabatin hopi bes ku mi tabata keda mainta. Pero ¿qué hace el cristiano cuando se queda en la mañana en su casa? I kiko rum, kiko kristian ta hasi ora e keda kas Se mainta. sienta cómodo en una silla E ta sinta kómodo na un riba un stul con la Biblia en la mano. i ku e Beibel den su man. Y yo allí llegaban un sinnúmero de delincuentes, de tigres, Y de personas que no eran aptas para la sociedad. I diferente delinkuente, diferente kriminal, hendenan ku no ta apto pa pa komunidat, pa yega. Pero ¿por, por qué llegaban allí? Pero dikon nan tabata bin einan? A buscar una palabra de alivio. Pa buska un palabra di alivio. Y me decían, yo quiero tener lo que tú I tienes. nan tabata bisa mi ke tin lokual ku abo tin. Personas que estuvieron en la cárcel conmigo, en la prisión. Personanan ku tabata den prizòn ku mi. Y me decían, yo quiero de eso, yo quiero de eso. I nan ta bisa mi ke e kos, mi ke e kos. Yo quiero de esa Mi tranquilidad. ke di e trankilidat. Mira cómo nosotros andamos corriendo. Wak kon nos ta kana koriendo. Y no podemos estar aquí ni estar allí. Mira cómo tú estás sentado leyendo la palabra de Dios. I mira, nos no por ta niun kaminda i mira kon abo por ta sintá leyendo, lesando e palabra. Me decían, yo quiero de eso. Nan ta bisa mi ku mi ke di e kos ei. Y yo le decía, entrégale tu vida a Cristo I Jesús. mi tabata bisa nan, entregá bo bida na Levanta Kristu. tu mano que yo voy a orar por ti. Lanta bo alsa bo man i Y lo mi yo oraba ora pa allí bo. por aquellos muchachos. I mi tabata hasi orashon pa e personanan Muchos de aki. ellos siguieron en su vida I hopi di nan a sigui den nan bida de desastre. di desaster. Pero hay de ellos que también han recibido la palabra Pero de tin Dios. algun di nan ku a risibí e palabra di Dios. Eso fue lo que Zaqueo hizo en aquel momento. Esei ta lokual ku Zakeo a hasi na e momento ei. Arregló su vida pasada. El a regla su bida pasado. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra, Padre. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Zaqueo se, se transformó en un, en un siervo de Dios. Zakeo a transformá su mes den un sirbidó di Dios. Sí, él se convirtió en un siervo de Dios. El a konvertí su mes den un Con, sirbidó di Dios. con este versículo termino. Ku e versíkulo aki mi Gloria ta, a Dios. mi ta terminá. Porque en aquel momento, Pasobra na e momento ei, Zaqueo ya le llamó Señor a Jesús. Zakeo ya a yama Señor na Hesus. Bendito y alabado sea tu nombre. Versículo, versículo 8. Versíkulo 8. Entonces Zaqueo puesto en pie, se puesto en pie, le dijo, Señor, le dijo, Señor, Ma Zakeo a lanta para i a bisa, la, Señor, la mitad de mi, bi- de mi bienes le doy a los pobres. mira Señor, mitar di mi biennan lo mi duna na pober. Aquel, aquel, aquel hombre E hòmber aki se reconcilió con el Señor. a rekonsiliá ku Señor. Aquel hombre le entregó su vida al Señor en aquel E momento. hòmber aki a entregá su bida na Señor na e momento ei. Aquel hombre no le detuvo el dinero que, que tenía. E hòmber aki no a laga e sèn ku e tatin strob'é. Mira que lo puso aparte. Mira ku el a pon'é apart. La Biblia lo puso aparte. E hòm- e Beibel ta menshon'é apart. Era un jefe de los publicanos E tabata kabesante di e publikanonan y rico. i riku. Pero aquella riqueza I e rikesa aki no detuvo a aquel hombre de buscar de no a Dios. stroba e hòmber aki di buska De entregarle di Dios. su vida a Cristo Di Jesús. entregá su bida na Que Kristu nada Hesus. te, nada te estorbe en tu buscar del Señor. Nada stroba bo di buska di Señor. Que nada ni nadie. Ku niun hende Y que si tú stroba bo. tienes que, que, que si tú tienes que descender, desciende. I si bo tin ku baha abou, baha abou. Y si tú tienes que subir, I sube. si bo tin ku subi, subi. Pero que nada te estorbe en buscar la presencia de Dios. Pero ku nada stroba bo buska e presensia Nada di Dios. ni nadie. Niun hende i nada. Nadie. Niun hende. Que nada te estorbe Ku en nada buscar stroba bo la presencia del Señor. Vamos a ponernos de Buska e pie. presensia di Dios. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Aquel hombre reconoció que Jesús era el Señor E hòmber aki a rekonosé ku Hesus tabata Señor. y le dijo, Señor, I el a bisa, Señor, la mitad de mis bienes le doy a los pobres. mitar di mi biennan mi ta duna na e pobernan. Si yo tengo que seguir subiendo a los árboles, Mi tin ku, si mi tin ku sigui subi e palunan, voy a seguir subiendo. mi lo sigui subi. Pero ahora voy a descender, Pero dijo awor aki él. lo mi baha. Ahora voy a Awor descender. aki lo mi baha. Y la, si le he engañado a I alguien, si mi a defroudá un persona, se lo voy a dar duplicadamente. lo mi dun'é kuater be mas tantu. Así le dijo Zaqueo. Asina Zakeo a bisa. Zaqueo subió. Zakeo a subi. Pero cuando llegó el momento de I descender, ora e momento di baha abou, a él se yega. tiró. El a tira su mes. Él se tiró cuando llegó el momento de El a descender. tira su mes abou, ora e momento di, di baha a yega. No, no te detenga. No laga nada. No Cuando stroba, llegue el no stop. momento de descender, No stòp na momento ku bo tin ku baha Si yega. tienes dificultades para doblarte, Si bo tin difikultat di dobla, tírate. tira abo mes abou. Tírate y humíllate. Tira bo mes abou i humiyá bo mes. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Tú eres digno de alabanza, Padre. Aquel hombre no se detuvo. E hòmber aki no a stòp. Aquel hombre quería conocer a Dios. E hòmber aki tabata kier a konosé Dios. Quería conocer a Cristo E Jesús. tabata kier konosé Kristu Hesus. Y lo conoció. I el a konosé. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Tú eres digno de alabanza, Padre. Levanta tus manos ahí donde está. Y dile, Señor, yo quiero acercarme más a I ti. bisa, Señor, mi ke aserká mas na bo. Yo quiero acercarme más a ti, Padre. Aserká mas na bo, Papa. Oh, gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Señor, Gloria a Dios. Tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Rey de reyes, Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Rey de reyes, Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Dile, Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Bisa, Señor, bo ta e persona mas importante den Y yo lugá quiero aki. conocerte más día tras día, Mi ke Padre. konosé bo mas dia pa dia. Yo quiero llegar más cerca de ti, Jehová. Yega mas serka di bo, Yo quiero Jehová. acercarme más a ti, Mi ke Padre. aserká mas na bo, Papa. Tú eres la persona, Padre. Tú eres la persona Bo ta e persona más importante en mi vida. mas importante den mi bida. En este lugar, tú eres la persona más Bo ta e importante. persona mas importante. Oh, gloria a Dios. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Rey de reyes y Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Rey de reyes y Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Gloria, gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra por siempre. Señor, yo te doy gracias, Padre. Señor, mi ta yama bo danki. Yo te doy gracias por hablar a mi vida, Padre mío, en esta noche. Pa papia na mi bida. Gracias, Jehová. Danki, Señor Jehová. Gracias por tu palabra, Danki pa Jehová. bo palabra, Jehová. Que son palabras de vida, Padre Palabra di mío. bida. Tú sabes la que uno necesita siempre, Abo Padre. sa ki lokual ku nos tin mester Tú tur tienes el momento. dominio y el control, Abo tin Padre. dominio i kontròl. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Jehová. Danki, Jehová. Gloria a Aleluya. Dios. Sí, Señor. Señor, tú eres la persona más importante. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Rey de Aquel que mi vida cambió. Rey de reyes, Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Aquel que mi vida cambió. Aleluya. Alsa bo man un ratu, mi ruman. Alsa tus manos. Alsa bo man un ratu, iglesia. Alsa tus manos, iglesia. Adorá Rei di Reinan. Adora Rey de Reyes. Señor di señornan. Señores, señores. E ta aki na presente Él anochi. está aquí presente en esta El noche. Dios Todopoderoso. El Dios Todopoderoso. E Dios ku bo a konosé e dia ei. El Dios que conociste ese día. E dia ku bo a kore lihe lihe. El día que corriste rápido. Dia ku nan a hasi yamada. El día que hizo Dia dia la ku llamada. dia ku nan a presentá prediká bo di dje. El día que te han presentado. Ku nan a bisa bo. Que te dijeron Ku tin un Jesus ku a muri na krus pa bo. que hay un Jesús que murió por ti. Dia ku nan a puntra bo. El día que te han Si bo ke preguntado aseptá Jesus, si ei. quieres aceptar este Jesús. Bo a bisa si mi ke. Dijiste sí quiero. Lihe lihe bo a bisa si. Rápidamente dijiste sí Meskos quiero. ku Zakeo. Como Zaqueo. Bo a bisa si. Tú dijiste sí. I bo a kore bin dilanti. Y corriste de O bo a habri bo kurason. Y abriste tu corazón. Bo a buig dilanti. Y te prostraste. Di e Rei di Reinan. Delante del Rey de Señor Reyes. di señornan. Señor de señores. Bo a bis'é ata mi aki. Dijiste, aquí estoy. E ta aki anochi. Él está aquí esta noche. Pues eksalt'é anochi. Pues exáltalo. Ador'é. Adóralo. Yam'é danki. Dele gracias. Pa e dia ei. Por ese día. Yam'é danki. Dele gracias. Pa su sanger derramá. Por su sangre E derramada. sanger presioso. El sangre precioso. Derramá riba krus pa bo. Derramado por en Pa el cruz ami, para ti y aleluya. a mí. Yam'é danki. Dele gracias. Eksalt'é. Exáltalo. Ador'é. Adóralo. Yam'é danki, mi ruman. Dele gracias, mi Pa hermano. kada dia di nobo. Por cada día de nuevo. El a duna bo bida. Que te ha dado vida. Rosea. Aliento. Sanidat. Sanidad. Forsa. Fuerza. E t'ei pa bo. Él está para Den tur momento. En todo momento. Hasta ora bo pensa. Hasta cuando piensas. Bo no ta sobreviví. que no vas a sobrevivir. Pero einan e t'ei pa bo. Pero en realidad Él Pues está. anochi. Pues esta noche. Anochi. Esta noche. Eksalt'é. Exáltalo. Ador'é. Adóralo. Yam'é danki. Dele gracias. Danki, danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, mi Rei. Danki, mi Jesus. Danki pa bo palabra, Señor. Prosperá bo palabra, Jehová. Espera tu palabra. Den kada kurason. Cada corazón. Den nòmber di Jesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, mi Dios. Gracias, mi Dios. Presioso mensahe, mi ruman. Precioso mensaje, mi hermano. Presioso palabra, amèn, mi ruman. Precioso palabra. Amén. Zakeo a kore lihe lihe. Zaqueo corrió I rápidamente. mi, mi, por- mi ta imaginá Me mi, imagino mesun, ku mesun speed el a subi e palu, con la misma prisa que subió al palo, ku mesun speed el a baha. así también bajó. Abo tambe ke hasi e kos Tú ei. también quieres hacer eso. Abo tambe ta sigui hasié. Tú también vas a seguir I haciéndolo. si awe, si awe nochi, Si esta noche, den e lugá aki, en este lugar, tin un, un persona que hay una persona ku no konosé Kristu que ainda, no conoce a Cristo, Dios ta yama bo. Dios te llama E ta bisa bo. y te dice, Mi yu, mi ta stima bo. mi hijo te amo. Bin lihe. Bien rápido. Kore lihe. Corre rápido. Pasa dilanti aki. Y pasa adelante. Bo no tin ku subi ningun palu No anochi. tienes que subir ningún Pero si árbol, por, por, por pasa dilanti di altar pero aki. sí puedes Nos venir por delante del nos, altar. nos por hasi orashon pa bo. Podemos orar para ti. Pidi Jesus. Y pedir a Bin Jesús biba den bo kurason. que venga a vivir en tu corazón. Si bo ke hasié, pasa li, Si libremente quieres di e lugá hacer aki. eso, hazlo libremente. Gloria al Señor. Dios bendiga mi ruman rikamente. Dios bendiga a mis hermanos. Mi ruman por sinta un ratu. Amèn. Pueden sentarse. Gloria al Señor. Nos Dios ta presioso. Nuestro Dios es precioso Nos Dios ta y maravioso. maravilloso. Alabansa na Señor. Un biaha mas Dios a papia mi Una ruman. vez más Dios habló Ku Dios sigui usa nos ruman Polanco que Dios sigue usando a nuestro hermano Polanco pa bendishoná kada un di nos den e lugá aki para bendecir a todos nosotros en este lugar i kada esun ku ta sintonisá y cada tambe. uno que está en sintonía. I mi ke um, saludá mi ruman ku ta sintonisá Quiero saludar a mis hermanos que están en sintonía i tambe mi ke invitá boso y quiero invitarles pa djamars anochi para el martes en la noche den servisio di orashon. el culto de oración, 7 or i mei. las 7:30. Nos tin afspraak atrobe na e lugá Tenemos aki. una Amèn. cita en este lugar. I naturalmente mi rumannan aki den Y tambe. naturalmente también los que están aquí. Dios bendishoná mi ruman Dios rikamente. les bendiga ricamente. Te ku djamars ku Dios Hasta ke. el martes. Amèn. Gloria a Dios.